Pozdrav Raja, dobrodošli nazad na kanal Vezir Sama. Znam da ste dugo čekali ovaj video. Idemo jedan veliki val znanja za vas. Počinjemo. Da li ste znali da postoji metal po imenu galijum koji se topi u vašim rukama? Trenutno američku zastavu koju koriste je dizajnirao 17-godišnji Robert Heft za školski projekat iz kojeg je dobio 4-. Bruce Lee je bio toliko brz da je mogao osobi sa dlana uzeti kovancu od 10 centi i staviti kovancu od 20 centi prije nego što osoba zatvori ruku. Od 1997. do 1998. godine u Rusiji je bila popularna TV emisija po imenu Presretači. Naime, u toj igri učesnici su morali ukrasti jedno auto i bježati od policije. Ako ih policija ne uhvati u roku od 35 minuta, oni bi osvojili to auto. U suprotnom, ako ih uhvati, idu u zatvor. Logično. Prema istraživanjima McQueen univerziteta u Kanadi, osobe koje igraju igrica, to jest gameri, prije spavanja, imaju mogućnost da kontrolišu svoje snove. Također sugerišu da gameri imaju veće šanse da sanjaju razumne snove nego osobe koji nisu gameri. Krokodili nisu u mogućnosti da isplaze svoj jezik, niti su u mogućnosti da sažvaću svoju hranu. Mali džep na vašim farmercima je prvenstveno dizajniran za džepni sat. Najveći prirodni most na svijetu je Fairy Bridge u Kini. Naime, ljudi u svijetu nisu znali da taj most uopšte postoji dok nije otkriven preko Google mapa. Ernu Rubiku, izumitelju Rubikove kocke, je trebalo punih mjesec dana da je riješi, to jest da složi Rubikovu kocku prije nego što je predstavio svijetu. U Švici, kada polažete vozački, ako 3 puta padnete testove vožnje, prvo morate ići kod psihijatra da on procijeni i vidi da li je sa vama sve u redu i zašto ste pali ta prethodna 3 testa prije nego što možete ponovo izaći polagati. Ovo vam je pogled iz aviona na mjesto gdje pada kišu. Richard James Veron je 2011. godine opljačkao banku za samo $1 kako bi ga uhapsili, stavili u zatvor i gdje bi dobio džabno liječenje. Kompanija PC Pit Stop je u jednom ugovoru koji svi olako prihvatimo i ajmo dalje, je sakrala nagradu od $1000 da vide da li će ikad iko pročitati taj ugovor. 5 mjeseci kasnije, preko 3000 prodaja nakon, javila se jedna osoba i pokupila nagradu. Plakanje pomaže vašem zdravlju, ne samo emotivno, nego podmazuje vaše oči, uklanja toksine i nadražujuće materije i smanjuje stres. DeSanta Rey se pokaje iz zatvora u Brazilu, dopušta svojim zatvorenicima malo čudnu stvar. Naime, oni im puštaju da oni pedalaju bicikla kako bi proizvodili struju za rasvjetu u gradu u blizini u zamjenu za smanjenje njihovih kazni i ležanja. Naime, za svakih 16 sati njihovog pedalanja oni im odbiju 1 dan ležanja. U noveli Forrest Gump, po kojoj je rađen film, radi se o jednom čovjeku koji je otišao u svemir sa nasom i prilikom povratka njihova kapsula se sruši na otoku pun kanibala. Glavna uloga, glavni lik u toj knjizi preživljava na način da svaki dan pobjeđuje glavnog tog njihovog kanibala u šahu. Aerogel ili zaleđeni dim je tvrdi predmet sa najmanjom gustoćom na svijetu. Naime, on sadrži u sebi 95 do 99% zraka. Ono što je najviše fascinantno jeste da taj aerogel može izdržati pritisak na sebi do 4000 puta veću težinu nego njegov. Flathead jezero u Montani, iako zbog svoje kristalno čiste vode izgleda kao da je veoma plitko, ono je zapravo duboko 113 metara. Dok je bio na vlasti od 1961. godine do 1963. John F. Kennedy nije ni jednom podigao svoju platu od $150.000. Umjesto toga on je svoju platu u čitavom iznosu davao u dobrotvorne svrhe. Nažalost, zadnja za ovaj video, ovako vam izgleda kada ispalite metak pod vodom iz Glocka 22. To bi bilo to za ovaj video Raja, nadam se da ste uživali, da ste nešto i naučili. Ako ste znali neki od ovih, pišite dole u komentare, ako niste, drago mi je što sam pomogao.